Ubu mwese tubamenyeshe na cyane cyane ingingo haba ngaha mu ntara ya Muramvya eka no mu rwego rw'igihugu zigize iminsi izishikirizwa n'indongozi zacu kuva ku nzego zo hejuru ikagushika ku nzego z'amakomine. N'ingingo zigize iminsi zishikirizwa mu ntumbero yo gukomeza iterambere, mu ntumbero yo gukomeza ubumwe, mu ntumbero yo gukomeza umutekano, eka no mu ntumbero yo kubahiriza agateka kazina muntu. Izo ngingo rero ni ngombwa ngo abenegihugu mwese muzimenye kugira ngo mwumve umwe wese ico abwirizwa gukora, umwe wese yumva icyo asabwa kugira ngo iyi ntara yacu, iyi zone yacu, iyi komine yacu bishobore kugenda neza. Turahera ku cyo twahereye ko muri urugendo rw'uno munsi, ni intumbero yo gukomeza ibikorwa by'iterambere rusange. Twari dusanzwe tubikora ku mitumba yose igize intara ya Muramvya, mu mazone yose agize intara ya Muramvya, ariko uno munsi indongozi urwego rwo hejuru ziradushishikariza kurushirizaho gutunganya neza ibikorwa by'iterambere rusangi mu bene gihugu. Ikindi agomba kubamenyesha muri izo ngingo zigize iminsi zifatwa ngaha mu ntara ya Muramvya, aborozi baratwituye batumenyesha yuko baravye ubuzima uno munsi bw'ibitungwa. Ni ukuvuga yuko ibitungwa uno munsi ntibiturutwa ku misozi, birishiriza mu nzu. Bisaba rero uburyo bwinshi umworozi. Ituruto biravugwa ko igiciro cyaduze. Imiti y'ibitungwa, abakurikirana ibitungwa, tumaze kumva rero umwitwarariko wabo yuko igiciro cy'amata kiri hasi cyane coduzwa, twaragiranye inama nabo, turagirana inama n'abagura amata, turagirana inama n'abari muri ico gisata c'abagura amata. Twakoze inama zibiri. Inama imwe twayikoreye ku mugwa mukuru w'intara Muramvya, iyindi nama twabaye ngombwa yuko tuyikorera mu Gatabo kugira ngo ihuze amakomine ya Rutegama, Kiganda na Mbuye. Ivyiyumviro vyagiye birava muri izo nama vyatweretse neza yuko mu bisanzwe abantu bahuriza yuko igiciro c'ilitiro y'amata coduzwa, ariko ico giciro rero nico abagura amata n'aborozi batahurizako. Vyaciye biba ngombwa rero yuko dushiraho imigwi yiga uwo mwitwarariko w'abenegihugu. Duca rero dusanga iyo migwi yatweretse ko ku neza y'umworozi, ku neza y'umuguzi w'amata, ku neza y'urya agenda muri kafutariya akagura ikirahuri c'amata, bisunze ibitari bike, bakisunga n'ukuntu ubuzima uno munsi ku biciro by'ibidandazwa bitandukanye vyifashe. Basanze ilitiro y'amata ngaha mu ntara nziza ya Muramvya itozimba, yogurwa amafaranga abayabaye. Baca basaba yuko ndiburamatari ntera umukono ku rwandiko ruvuga ko ilitiro y'amata ku mworozi yayashoye akayishikanira wenyene muri koperative ija ku mafaranga 1000. Baca basanga
iritiro y'amata ku mworozi yayigurishije mugabo bamusanze muhira atiriwe arafata urugendo yoshigwa ku mafaranga amajana 950. Baca babona yuko ajya amakoperative asanzwe yegeranya amata mugabo kandi akaba ashobora kuba afise amakafutariya ayegukira aho acuruza amata. Baca basanga iritiro bo boyigurisha amafaranga 1,200. Kuri ajya amakafutariya asanzwe baca basanga uwaranguye ayo mata iritiro yigurisha amafaranga 1,400. Izo ngingo zose zafashwe ku neza y'aborozi kandi no ku neza y'abadandaza. Abadandaza bamenyere kunguka ibibayabaye kugira ngo basabikanye umwimbu n'abene gihugu, sivyo? Bari kunguka umurengera kandi nawe umwene gihugu yasohoye inguvu nyinshi kugira ngo ibidandaza biboneke, nawe atwaye indica ntikize. Twagerageje kuja hagati na hagati. Izi ngingo rero ngira ngo guhera uno munsi ziratangura gusomwa mu masengero, mugabo ni ngingo yafashwe kuva ku igenekerezo rya 31 ukwezi twarangije kwa mbere. Ni ukuvuga yuko iyo ngingo yego ntirasomwa mu masengero, mugabo yatanguye kuja mu ngiro kuva ku igenekerezo rya 31 ukwezi kwa mbere, vuga itariki imwe ukwezi kwa kabiri. Iyindi ngingo iri kirakorerwa ko uno munsi mu gihugu cyacu cy'u Burundi no ngaha mu ntara ya Muramvya tudasigaye inyuma, ni ugutuza abantu bose baja mu bene gihugu gutoza amafaranga. Ugasanga ushiramo gikanaka ikaja gutoza amafaranga ngo abene gihugu ngo intererano, ugasanga umuntu kanaka ngo rikaja gutoza amafaranga ngo nintererano ngo yibica nka biriya. Ibyo byose birekuriwe inzego z'intwaro. Inzego z'intwaro nizo zitunganya ukuntu amafaranga yanduzwa mu bene gihugu, kuko inzego z'intwaro nizo zonyene zihagarariye abene gihugu imbere y'amategeko. Nta wundi muntu rero ntarindi shirahamwe uno munsi rirekuriwe kwinjira hajya mu kibano iwanyu ngo zana amafaranga ya zana amafaranga ya zana amafaranga ya. Byose bikogwa n'abajeje intwaro. Ivyo rero by'amashirahamwe rero rimwe na rimwe wanashaka ninde twashaka gushimikira ko cyane. Amashirahamwe usanga yiteye mu bene gihugu ngo ariko ngo yegeranya intererano n'ibindi. Kuva ubu ivyo bihagarare ngaha mu ntara ya Muramvya nkuko byahagaritswe mu gihugu cyose. Mu gihugu cyose abajeje intwaro tubasaba kuva mu bucimbiri ku rwego rw'imitumba, zone na komine, guhagararira by'ukuri iyi ntumbero y'igihugu. Hari ingingo mugize iminsi mubona zifatwa hirya no hino mu ntara zitandukanye zijanye n'ukotsa ibigori. Ayugarama ngira ngo muza mu bambere mu gihugu mu by'ibigori byinshi cyane. None Ahibugarama iyo ngingo nimubona yuko ndahonyene ngamu Muramvya dukwiye kuyifata twanditse. Burya jewe nameze nk'ubanza gutenyenya gatubwira ngo nze nganire namwebwe. Iyo ngingo ituma abantu bamarira umwimbu w'ibigori mu mirima. Nimwumva yuko iyo ngingo ikenewe gufatwa
kotsa ibigori Bugarama turabihagaritse. Nani cyane tugiye kuba kirasohoka. Kuko burya ingingo ifashwa na mwebwe ingingo burya bikomeye kuko no kuyubahiriza bica byoroha. Ikindi kintu tugomba gukora muri ibintu bijyanye n'uburimyi, nyakubahwa musitanteri n'inzego zawe, kurwanya cyane guhagarika abantu baja kunyagata umwimbu mu mihana bazoduterera inzara abene gihugu. Nivyo wowe uri kurabona umenga bakuzaniye amafaranga, udufaranga twe nica ntikize mugabo bazotuma burya mwebwe abene gihugu tuja mu nzara. Ibikorwa by'iterambere ku bijanye n'inyama, naho nyine twarafashe ingingo yo kubuza gutwara ibikenye by'inyama hanze y'intara ya Muramvya ataruhusha wabiherewe n'urwego rw'intara. Kubera iki? Mugize iminsi mwumva ubusuma bw'inka hirya no hino cyane mu makomine yegamiye ikibira, sivyo? Aho inka itwagwa igaca ibagwa ntumenye n'uwayibaze. Ibimenyetso biragaragaza neza yuko zimwe muri izo nyama arizo tugaruka tugasanga ngaha hirya no hino ku mabarabara akaba arizo dusuma. Ngo mama ngo turahambaye ngo tugo dusuma inyama, kumbe ni ivyo naka yazanye yivye. Kugira ngo rero tugerageze kugara mwene izo nzira, tuvuga tuti abacuruza inyama ngaha benshi turabazi, abo nabo abajijana igicugu bakazitwara ibikenye mu zindi ntara. Tugomba tubakorereko tubibabuze kugira ngo bikorwe gusa nabo twahaye uruhusha twabanje gutohoza neza ko batari muri babasuma bibi nka bakazibagira hajya mu ishamba buke mu gatondo usanga sinzi bayicishije irajya kwibarabara niyo turiko turasuma. Ni ku neza rero yacu. Ikindi nagomba nshikirize ngahi Bugarama eka no mu ntara yose muri rusange, musitanteri yavuze mu ijambo ryiwe kandi tubonera n'akajya ko kumukengurukira uburyo yatweretse ishusho cyangwa ifoto y'ikomine ya Muramvya uno munsi mu bene gihugu. Mu byashikirije mwumvise ko avuga abantu nuno munsi bataravanura n'agatima ko kwihagira amatongo ya leta canke ibibanza vya leta ariyo maparcelle. Twagomba ngaha tubagabishe ayi Bugarama hari utuntu twishi kandi byose birazwi. Amaparcelle atanu ngahi Bugarama arazwi, amaparcelle atanu ngahi Bugarama ahari burya arazwi. Hariho abantu no munsi bariko bahenda abandi bakabaha impapuro za magenda, bakagenda namba ari mu Buyende cyangwa ahandi bagafutanganya utuntu bagaca baguha kiriko kwizina ryiwe, waraba hasi ukabona ni Buramatari nasubiriye yoba yarasinye ubwo rupapuro ari rw'amagenda bidafise igishitsi mu ntara. Nagomba babwire yuko yaba uwagurishije yaba uwaguze abo bantu bose nukwihenda kandi tugiye kubahagurukira bimwe bikomeye. Ama CD yose hajya mu ntara yerekana decoupage y'amaparcelle ngaha anye byose biri hajya muri archive n'amanimero y'amaparcelle byose biri hari. Uzokwihenda rero agahendwa muri ubwo buryo
ntazavuge ngo afitaniye ingorane na leta. Wewe waguriye mwene abo bantu utabanje kuja gusuzuma neza mu ntara uko ibintu byifashe, uzoba ufitaniye ikibazo n'intara, uzoba ufitaniye ikibazo na leta, uzoba ufitaniye n'uwo muntu yaguhenze mukagura n'amanyanga. Abo bantu rero aho bari hose banyumve, ndabagabishije bimwe by'ukuri, kuko turamaze kumenya amakuru mwe nayo. Kandi nagomba ndababwire ko nta wundi muntu uno munsi ngaha muri komine ya Muramvya ahagarariye ngene cyubahira umukuru w'igihugu atari nyakubahwa Musitanteri. Nuvuga nta rundi rwego ruza hejuru ya Musitanteri. Nta wundi muntu ashaka kwidekarara yuko ari hejuru ya Musitanteri indi. Nta numwe. Mu ntara ico kimwe. Uzo kubesha rero ngo azogukingira, azoba kubesha azoba ariko araguta mu rudubi. Nchangira ko nkavuga kujanye n'ibiti bya leta. Murabona ko ngahi Bugarama murafise ibiti bitari biki. Niho hantu hambere ndonka benshi basaba impusha zo guca ibiti no kubitwara hirya no hino mu gihugu. Kandi abo ni vyiza babicisha mu mategeko. Ariko tugabisha abantu baca ibiti bya leta atampusha bafise zanditse. Ukabona cigiti ca leta atari ubushu ufise gwanditse, ejo bakagushira hariya muri gereza ntuzoze ku ibiti. Kuva kera narindi biramaze n'abantu kubakuza mu mabanga batari bake. None ivyo biti tumaze kumva ko igihugu gikingira kugeza ku rugo rugero, ivyo biti bya leta bikingwa ku rugo rugero, kubera iki abantu babandanya bagomba kwiyahura babijamwo kubica atamusha bafise? Ufashwe rero ntazasubire kwidoga ngo ikararenganya. Amategeko aratomoye. Igiti ca leta ugica ari uko ufise uruhusha rwanditse, nta kindi. Bitabaye ivyo amategeko aragukurikirana ukaja muri gereza. Nagire rero umuntu numwe ejo muzo kumva ariko yidoga yakoze mwene iryo kosa, nta bindi amategeko y'igihugu aca akora. Kugwanya amarigara. Amarigara ahagarari abantu umugerageze kurondera ico mukora. Simbuje ko abantu baza ngahi Bugarama mugabo uhazuje ufise ico uje gukora. Hari zuzanya kati gazi hari ni Bugarama. Umuntu mega ni mu gisagara. Aho ngeza amaso mbona amabati gusa. Leta y'u Burundi rero iratanguje umugambi wo gwanya inzu za nyakatsi, ihereye ubwa mbere kukubuza ko hari inzu nimwe ya nyakatsi yongera kubakwa ku gataka ku Burundi guhera ubu. Kibagiwe coco nuwogomba kuzana umukenyezi mu nzu ya nyakatsi. Abakomisiyoneri ngahanye baracariho, abakomisiyoneri baracariho, muracariho. Ubwo si mwebwe muri imbere yanje ndega ndamaze kuza muri ya soko imwe ngaha mu mwonge mw'ibitungwa yuko mubivamwo ivy'ubukomisiyoneri mubihagarike, haba kuunka canke no kubindi bikorwamwo ubukomisiyoneri mu maparisere, mu makonvoyere n'ibindi. Mpamagarira abajeje intwaro n'abajeje umutekano, biri mu byo nyakwa mushikiranganje aretse gusohora biteze gukurikizwa muri kino gihugu, kugara ubunywero bwose n'amahoteli bidafise isuku. Ivyo byose mubigenzure kandi mubyugare.